cɛ bi cut. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ, a ruac banɛ liŋ, a ruac mi ca lat ɛn ɣöö kuäär Salva Kiir ca cɔl kä Moscow. Kuäär ni Putin ɛn te ko̱r kɛnɛ wec Ukraine ɛn ruac kɛ Zelensky. Ruac ɛmɔ ɛ ruac mi ca lat ɛn ɣöö lɛɛt rɔɔdɛ. Banɛ ji̱ cu liŋ kɛ luɔtdɛ. Go̱rɛ ji̱n mi ji̱ ram ji̱ dit kɛ channel mɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ani ri kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r kɔn ɣöö dee ruacni dee kɛnɛ wä gua̱n ti kɔ̱kiɛn. Kuäär Salva Kiir ca cɔl kä Moscow, Putin ɛn te ko̱r kɛnɛ wec Ukraine ɛn ruac kɛ Zelensky. Ɛ jɛ ruac ɛ dan ɛn banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛn ca lat ɣöö kuäär ni Salva Kiir Mayardit ca cɔl ɛ Putin rɛy wec kä Russia. Mɛn cual kɛ jɛ ca lat ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee South Sudan tekɛ liŋ kɛnɛ wec Russia. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee South Sudan kuak ɛ kɔk kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛc kiɛ kuak tin kɔ̱kiɛn. Kä ca lat ɛn ɣöö ɛn kuäär Russia ni Putin go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ Salva Kiir nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn derɛ South Sudan ruac kɛ jɛ. Ɛn kuäär Russia ni Putin cɛ te kuäärä kɛ pek mi bäär. Jɛn cɛ diɛɛr kɛ ɣöö bɛ nɛy tin lo̱kɛ jɛ näk. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn nyieeny kɛ jɛ kɛnɛ Ukraine ɛ go̱r kä ɣöö kɛpɛ Ukraine kɛ buɔ̱m. Go̱rɛ jɛ la ɣöö bɛ mat puɔ̱ny wecdɛ, cua kulɛ lo̱k ɛ kuäär Ukraine. Ɛ ram mi kɛp naath kɛ buɔ̱m kiɛ mac radädiɛn, dee ra ram mi gɔaa kiɛ dee ra ram mi jiäk ɛn nɔmɔ, kɛ yɛn bi rɛydɛ bi ku guic jɔni. Kä ɣöö cɛ Salva Kiir cɛ jɛ cua rɛy wecdɛ dee ram mi gɔaa kiɛ dee ram mi jiäk, bia rɛydɛ bia jɛ guic. Ram mi ɛ jɛn ni gak kɛ rɛy wec kä Russia, mi la raan kuaarɛ cɛ pɛn kɛ ri nhial ɛ ram ɛmɔ cɛ li̱w kɛ jɛn kɔr juɔk min pay wä. Thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ min jiɛc kɛ ɣöö bɛ kuŋ kɛ jɛn wut ɛmɔ kiɛ kɛ kuäär Russia ni Putin. Kɛn kɛ kuäär mi lun ɣöö käp ŋɔaani kɛ buɔ̱m, ci ɣöö dɔ̱ŋ derɛ la̱nɛ mi gɔaa, cikɛ mɛn daan ɛn guic kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn cɔɔlɛ Salva Kiir Mayardit kɛ jɛ rɛy wecdɛ kä Russia, ŋotdɛ ci duɔ̱ɔ̱p mi ka̱n ŋa̱c jɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛn South Sudan wëë rɛy kueny gui̱ni kɛ jɛn ruɔ̱ɔ̱n ɛ bi benɛ. Kä mi wä Salva Kiir kut Putin kiɛ kuäär Russia ɛn te ko̱r, ɛ jɛn ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba wä nyuɔ̱thɛ mi bɛ kuäär ji̱ kɛ jɛ kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi ben. Kɛ kɔr gua̱thdan wa kuäär wa jɛ yuɔr kiɛ gua̱thdan kuany kɛ guiy rɛy wec kä South Sudan, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee wä nyuɔ̱thɛ ɛn wi̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn guic kɛ jɛ. Ɛn kuäär ɛn te rɛy wec kä Russia thilɛ gɔ̱r mi go̱o̱rɛ, kiɛ ŋaw mi dee wec dee jɛ ruac. Kɛn ruac kɛ ro̱diɛn kɛ buɔ̱m. Mi ciɛ lo̱k ɛmɛ naan lat kɛnɛ ɛ jɛn ɣöö ba ji̱ näk kiɛ ba ji̱ yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ji̱ yɛn kɛ jɛ. Ɛn wecdan ɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱p ruac Russia rɔɔdɛ kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p mi bec bec mi go̱o̱r kɛn ɣöö mac kɛn nɛy kɔ̱kiɛn ci kɛn diɛɛr. Cu mɛn South Sudan bä ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn wëë thi̱n bä. Kä bi naar rɔ ruac kɛ buɔ̱m ram mi thil buɔ̱m cɛ kuäär ɛmɔ cɛ bi jek. Kä go̱r jɛ naath dee kɛ rɔ ruac kɛ democracy kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p lɔrä mi ci radädiɛn, ci duundɛ ci dee mac kɛ buɔ̱m ce̱tkɛ mɛn ca gɔ̱a̱r i̱ ŋuɔ̱ni. Duŋni ɣöö kä Russia cɛ tekɛ rik ti ŋuan ti rɔ la̱r thi̱n ti mac kɛn wec Ukraine. Ram mi te ko̱r mi go̱o̱r ɣöö macɛ wec mi dɔ̱diɛn kä cɔɔl ram mi ci nɛɛkɛ, cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ kɔn näk kiɛ ŋot ɛ näkdiɛn bäni ɛn ɛmɔ guic cɛ rɛydɛ gɔaa. Ciɛ duŋ nyɛ ga̱a̱thä kä ruaadɛ ɛn min dee cɔl Salva Kiir Mayardit ɛ Putin rɛy wec kä Moscow. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn Salva Kiir Mayardit cɛ nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ näk rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kuäärädɛ kä kɛnɛ ben piny wi̱i̱ kɔam. Kɛ run ti cuɔp kɛ wäl ti South Sudan tëë rɛy ko̱r. Kä ŋotdɛ cɛ cär, ŋotdɛ bä li̱w na cu mɛn mɛ tämɛ. Nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ka kä refugee camp kɛ kui̱ ŋa, kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Kä ŋotdɛ thilɛ ram mi jiɛɛr rɔɔdɛ mi dee Salva Kiir jiök ɣöö ji̱n jaŋ ni wec kä ɣöö bɛ gɔaa. Ŋotdɛ wuni na kɛ mi li̱w na kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɛp jɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn Putin ɛ jɛn gɛk kɛ gua̱a̱k kua̱n ɔ, gua̱a̱k kua̱n tëë rɛy wec kä Ukraine. Putin ŋa̱ckɛ jɛ kɛ liɛth in di̱i̱t te rɛy wecdɛ. Wecdɛ tëëkɛ petroleum mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn lat jɛ ɣöö ŋäc kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee da̱a̱p dee jɛ ka̱m raar kɛ jɛ piny. Mi kual cɔl mining. Ɛn Putin rɛy wecdɛ tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱a̱t kɛ rɔ thi̱n. Gua̱a̱th ëë cɛ ko̱r tok kɛ jɛ, ci refugees diaal tin kɔn tin te refugees tin kualɛ la luäk kɛ UN. Cɛ thil gua̱a̱th mi ji̱ kɛn kuän yɛn thi̱n kɛ ɣöö ɛn kuän la nööŋ kä Ukraine ɛn wi̱ni. Gua̱a̱th ɛn te bɛl thi̱n kiɛ kuän wa nööŋ rɛy wec ɛn wi̱ni, ca jɛ gɛk kɛɛliw. Kɛ kui̱ ɣöö jɛn tëë ko̱r kä ŋäc jɛn kuän ɛn da̱a̱n ɛn ji̱ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, refugees diaal. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ buɔth ɛn di̱i̱t ɛmɛ kɛnɛ diaal tëë ci rɔ̱diɛn bar kä Salva Kiir kɛ ruɔ̱n 2013, mëë ca Nuäärä näk rɛy wec kä Juba. Kiɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r jɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba nɛy diaal ëë ci rɔ bar. Cu mɛni ja̱a̱ŋ bä tëë ci rɔ̱diɛn bar kiɛ ji̱ do̱r diaal rɛy wec kä South Sudan cikɛ rɔ bar kä kɛmni. Wi̱i̱ni East Africa diaal kiɛ wi̱i̱ Africa ti. Kɛ kui̱ kä ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2013, ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Mi ci na kä refugee kiɛ ti naath rɛy kɛmni, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö kɛ jɛn kɔr run ɛmɔ pay wä. Ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk, ca gua̱a̱k kua̱n ca jɛ gɛk ɛ jɛn wut cɔal kɛ Putin ɛnɔ. Kä ŋotdɛ mi guiy yɛn kiɛ ŋäc yɛn story mi na lat kɛ mac ɛn wec Ukraine kɛ buɔ̱m, cɛ diɛɛr kɛ ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kä Ukraine wec mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ ci rɔɔdɛ la̱a̱t ca Salva Kiir Mayardit ca jɛ cɔl rɛy wec ɛn wi̱ni, ɛ lo̱ ram kɛl mi bi wä ruac kɛnɛ jɛn kuäär Russia ni Putin. Ɛn mɛn bi kɛn wä lat kɛn tha̱a̱ŋdiɛn tin cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ka̱n lat ti dɔ̱ŋ bia liŋ. Kä tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn, bia kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ ɣöö ɛn ruɔ̱n 2014 wä naath thi̱n kɛ kui̱ malɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ kueny gui̱ni. Ɛn ɣöö bɛ wä gɔaa ŋot ɛ ka̱n ɛ ŋa̱c. Kä guic kɛ jɛ ɛn ɣöö ramdan bi ŋot rɛy kuäärä jɛn Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɛn ti diaal la̱t kɛ rɔ ti ram mi tekɛ buɔ̱m mi ka̱n luäŋ kɛ buɔ̱m, wa thil duɔ̱ɔ̱p mi derɛ ben piny kɛ jɛ. A jɛn ɣöö ni bi Kuoth luäk ni South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ rɛy malɛ jɛ kɛnɛ ni diaal kɔn ti kä refugee kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ luɔc rɛy wec kɛ jɛ mi ti piny kä mal. Kä mi ci jɛn dee jɛ cu guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee mal dee jɛ nöŋ jɛ rɛy wec, ci ɣöö ɛŋa la kuäärɔ, jɛn dɔ̱ŋ dee mal derɛ nöŋ. Kɔn tämɛ wän buɔth kɛ mi wëë kɛ wä. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn nɛmɛ jɛ lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ bɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱ri. Mi bi nyoth ɛn ɣöö ci ben kä jɛn channel ɛmɛ. Go̱rɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kä ku subscribe, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, luŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.